Оҕолор! Раз, два, три. Чуп! Ньурба оройуонун Саха Республикатын ахсыс спортивнай оонньууларын кыттыылаахтара, кыайыылаахтара уонна күндү ыалдьыттар биир дойдулаахтарбыт. Үтүө мааны дьоннордоох Таркай нэһилиэгиттэн сахалыы сайаҕас, эдэрдии эйэҕэс эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн биһиэхэ күлүм-чаҕыл күннээх ыйдаах, ача тардар алаастардаах, хайҕаллаах хатыҥ сыһыыбытыгар өтөр-наар буолбатах умнуллубат үтүө күн тосхойдо. Саха Өрөспүүбүлүкэтин спорт министиэристибэтин кэллиэгийэтин быһаарыытынан Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньуулара 2027 сылга Ньурба оройуонугар буолара күүтүллэр. Бүгүн Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕа Уус Алдан улууһун Бороҕон нэһилиэгиттэн айаннаан Таркаайыбыт нэһилиэгэр тиийэн кэлбитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Биһиги нэһилиэк олохтоохторо, ыччаттара, оҕолоро Саха сирин норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын былааҕын көрсөрбүтүнэн киэн туттабыт. Үтүө күҥҥэ үөрүүгэ-көтүүгэ мустубут бары дьоммутун олохтоох нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан эҕэрдэлииргэ тыл барар Таркаай нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Александр Афанасьевич Маргусовка. Михайловна, Роберт Александрович, бастабыллаах делегация биир дойдулаахтарым. Бастатан туран, эһигини барыгытын өссө төгүл эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу ахсыс төгүлүн бу ыытыллыбыт Саха сирин спартакиадата буолан ааспытынан өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Маны этэн туран, биһиги нэһилиэктэн сүрдээх элбэх бу спорду сэҥээрээччилэр бааллар. Ол курдук бүтүн аан дойдуга, Азияҕа, Европаҕа, Россияҕа Саха сиригэр биллэр биһи нэһилиэктэн төрүттээх, төрүттээх сүдү улахан спортсменнардаахпыт. Холобурун эттэххэ, Баһылай Баһылайыс Баһылайап ол курдук тустууга Владислав Витальевич Андреев бу бэйэбит уолбут Филиппов Виталий Витальевич тылуллун биһи нэһилиэк спорт сайдыытыгар ол курдук бэйэтин сүрдээх улахан кылаатын уурбута бу чахчы буолар. Маны этэн туран биһи нэһилиэктэн бу спартакиадаҕа кыттыбыт бэйэбит эдэр уолаттарбытыгар барҕа махтал тылларын этиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһи нэһилиэктэн кыттыбыттара Терентьев Алексей Семенович, Петров Аян Николаевич уонна Тихонов Эрэл Ньургунович. Бу уолаттар биһи нэһилиэкпитин Ньурба улууһун олус үчүгэйдик кыттаннар, көхтөөхтүк кыттаннар миэстэлэһэн нэһилиэктэрин аатын ааттаттылар диэхпин баҕарабын. Мантан сиэттэрин бу кыттыбыт уолаттарга биһиги Таркаайы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхтэрбитин уонна махтал суруктары туттарарбытын көҥүллээн. Награждается Петров Аян Николаевич. Также вручается Тихонову Эрелю Юргуновичу. Благодарственным письмом награждается Терентьев Алексей Семенович. Иван Васильевич, Виталий Витальевич, ытыктабыллаах Таркаайы нэһилиэгин олохтоохторо, кэлэр кэскилэ ыччаттара. Бастан туран Ньурба улууһун салалтатын, улууспут аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан бүгүҥҥү өрөгөйдөөх күнүнэн тохсус Саха Республикатын норуоттар спартакиадаларын былааҕа Таркаайы нэһилиэгэр үктэммитинэн ити истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Чахчы даҕаны историяҕа киирэр күн аны 5 сылынан 2027 сылга Ньурба сиригэр-уотугар тохсус спартакиаданы үрдүк таһаарыылаахтык ыытыахпыт диэн биһиги эрэллээхпит. Онон күн, күн сарсыҥҥыттан саҕалаан бу оонньууларга биһиги бары түмсүүлээхпит, түмсүүлээхтик кыра оҕуттан саҕалаан аҕам саастаах бары бииргэ кыттан оонньууларга бэлэмнэниэхтээхпит. Чахчы киирсэн туран ыллыбыт бу оонньууну. Билэрбит курдук, барыта үһүстээх үһүс кыттыыбытыгар улуус историяны учуоттаан Саха Республикатыгар спортка Ньурба улууһун өҥөтүн учуоттаан улууспут үлэтин-хамнаһын эмиэ бэлиэтээн туран Ил Дархаммыт улууспут баһылыгын этиитин өйөөн Ил Дархаммыт өйөөн 2007 сылга 30 сыл буолан баран оонньуулары ыытыахпыт. 1997 сыллаахха оччотооҕу баһылыкпыт Варвара Андреевна Петрова этиитин ылынан улуус олох ыарахан кэмҥэ Былаҥаабытына хамнас ылбат кэммитигэр Саха Республикатын тыгар Манчаары бирииһигэр олоххо оонньууларын ыытан турабыт. Үс күннээх түүн ардах кэмигэр Саха Республикатын улахан түһүлгэтин үрдүк таһаарыылаахтык тэрийэн турабыт. Оччотооҕу билэргэ курдук материальнай база олох мөлтөх этэ. Оскуола спортивнай заларыгар ыыппыппыт. Араас культурнай тэрээһиннэр ыыппыттара. 2000-тан тахха спортсмен теплоходунан айаннаан Ньурбаҕа кэлбиттэрэ. Онтон биһиги оччотооҕу кэм ыччаттара билиҥҥи аҕам саастаахтарына билэбит. Онно биһиги кыттыспыппыт. Таркаайы нэһилиэгэ эмиэ үрдээх тэрээһиннээхтик кыттан улуустары көрсөн тэрийбиппит. Билигин кэм атын, балаһыанньа этэҥҥэ, онон өссө таһаарыылаахтык бу норуоттар спартакиадаларын оонньуутун атын таһаамҥа ньурбалар таһаарыахтаахпыт, оннук сыал-сорук турар. Биһиги Бүлүү трассатыгар сыппат нэһилиэктэр онно кыттыспаппыт диэн санаа суох буолуохтаах. Улууспут 18 нэһилиэгэ Ньурба куората 5 сыл устата сайдыахтаахпыт. Ис инфраструктурабытын, дьиэлэрбитин-уоттарбытын, тиэргэннэрбитин, олбуордарбытын көннөрүөхтээхпит. Саҥаттан саҥа. проектар киллэриэхтээхпит. Бэҕэһээ Үөдэй нэһилиэгин баһылыга биһиги проект оҥороммут кэлэр биэс сылынан Үөдэй саад буолуо диэн бэйэтэ санаатын эттэ. Ол курдук эмиэ бачыымы атын бачыымы эһиги өтөйүөххүтүн сөп. Онон Таркаайы нэһилиэгэ олох чыҥха атын нэһилиэк буолуо диэн биһиги эрэнэбит. Эппитим курдук биһиги улахан спортка историялаахпыт. Ону Александр Афанасьевич этэн аһарда, бүгүн биһиги киэн тутта ааттыыбыт биһиги ветеран спортсменнарбытын, билиҥҥи спортсменнарбытын. Бүгүн Торобит Александрович спортсменнарбыт сиһиннэриэ, мин 2019 сыллаахха дии Аммаҕа бу Виталий Витальевич киирсиитин көрөн үрдээҕин диэн сөхпүтүм. Онтон маннык спортсменнарга чахчы Ньурба патриоттара баар буолан Ньурба инники диэки сайдыылаах уонна кэскиллээх. Иван Васильевич курдук тренердар баар буоланнар Биһиги ыччаттарбыт олохторо киэҥ, кэскиллээх, республика эрэ буолбакка Арассыыйа аан дойду таһымыгар Ньурбаларын ааттатар ыччаттардаах дойду буолабыт. Спортсменнарга сыал-сорук турар. Уус Алданнар курдук 227 сылга бу ыытар спартакиадабытыгар спортсменнарбыт республикаҕа бастыахтаахтар. Оннук биһиги эрэнэбит, оннук да сөбүлэһэбит. Дьэ, онон спортсменнарбыт эрэлбит улахан. Онон барыгытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн истинник эҕэрдэлиибит. Билигин барыгытын болҕомтону экраҥҥа, бороҕоҥҥо ыытыллыбыт спартакиада историятын көрүөхпүт. Билигин уже история буоллаҕа диэн. Бу сайыҥҥы биир бастыҥ республика таһымнаах тэрээһин ахсыс саха норуоттарын спартакиадата Уус Алдан улууһугар от ыйын 4-9 күннэригэр ыытылынна. Тыттан турар делегация үөрүүлээх быһыыга-майгыга спартакиада ытык бэлиэтин, символын ахсыс саха норуоттарын спартакиадатын хаһаайыттарыттан Уус Алдан улууһуттан Ньурба делегациятын илиитигэр ылыыта. Бу кэлэр 5 сылга Ньурбабыт оройуонугар барыбытын үлүгэр элбэх үлэ күүтэр. Санаатахха эрэ ыраах курдук 2027 сыл бу кэлбитэ эрэ баар буолуоҕа. Хас биирдии киһи, нэһилиэк, общественнай түмсүүлэр, тэрилтэлэр бука бары Сэгэтэн көрдөххө, Ньурба оройуона маннык таһымнаах республиканскай спортивнай күрэх ыытыытын спорт министиэристибэтин кэллиэгийэтигэр иккитэ төхтүрүйэн бэйэтэ туспа күрэҕи ааһан былдьаспыта. Ол Манчаары оонньуулара уонна саха эҕэрдэтин туруорбут. Була саллаат биирдин хаптарбыт. Этэр курдук дьаамыктаахпыт. Кайы нэһилиэгин олохтоохторо. Оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх быһыыга-майгыга биһиги бу спортсменнарбыт бэйэлэрэ иһиттэринэн-хааннарынан баран күрэхтэһэн кэлбит спортсменнарбыт флага, эстафетный флагы илдьэ сылдьаллар. Аан бастаан тоҕону билсиһиннэриэм. Афанасий Афанасьев көҥүл тустууга баран эмиэ бэйэтэ тустан кэллэ. Ахсыс спортивнай дьоннорго Владимирова Валерия остуол тиэниигэр эмиэ бэйэтин көҥүлтүн ууран икки мэдээл аҕалан олорор Тихонов эрэл Гурвянов уолбут Оонньууларга тохсус миэстэ буоламмыт оттон биһиги орто ортоту сыаналаан турабыт көрдөрүүнү. Аха, оннуттан хүлбэ иһитте сылга бу оонньууну ылбыппыт олус үөрүүлээх. Бу Ньурбабыт оройуонугар билигин тутуу хайдыы бары. Ол курдук спортсменнарбыт оттон эмиэ билигин 3000 миэстэлээх легкоатлетическай манежтаах стадион, ФОК, физкультурно-оздоровительный комплекс бассейнаах тутулуннаҕына биһи спортсменнарбыт дьарыктанар туохтара өссө баар буоллаҕына дьарыктанарга үчүгэй били условия баар буоллаҕына күүрбэһитте сылга олох бастыырдыы диэн бэлэмнэнэн кыал-хорук туруорунаммыт оннук билигин үлэни ыытыахтаахпыт. Баҕалара. Тренер-преподавателя, Саха Республикатын үтүөлээх тренера, спорт ветерана, Российскай Федерация үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун лауреата, Саха сиригэр физическэй культура уонна спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына, Таркаай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Бурнашов Иван Васильевич. Үтүө күнүнэн Таркаайым нэһилиэгим дьоно. Анна Михайловна, Роберт Александрович барыгытыгар бу тохсус спартакиада былааҕа кэлбитинэн эҕэрдэ буоллун. Мин нэһилиэгим спордун аатыттан тыл кыратык этэ түһүөм. Тоҕо диэтэххитинэ биһи Таркаайылар, Мархалар спорка ситиһиибит улахан. Инньэ диэн эттэхпинэ сыыһа эрэ буолуоҕа оройуоммут биһиги Ньурба оройуонугар маһанаар биһи нэһилиэк результаппытынан уонна оҕолорбут туохтарынан инники күөҥҥэ сылдьабыт диэҕинэбин. Ону этэн туран көрдөхпүнэ бу Бороҕоҥҥо буолбут спартакиада аҥаардас биһи залга босхолоо үөрэнэн бу залга дьарыктанан биһигиттэн алта оҕо кытынна. Дьиҥинэн олохтоохтор, үс олохтоохтор үс оҕо, ону таһынан манна оскуоланы оскуола үөрэнэн, манна тустууга дьарыктанан, кынаттанан үөһэ таххыбыт уолаттар бары холбоон алта оҕо Уонна биһи этиэтибит бу 2 тыһыынча сылга Ньурба буолар спортивнай оонньууларбытыгар биһи Таркаайы нэһилиэгэ мээнэҕэр билигин кэлин биһи алта оҕону кытыннарбыт буоллахпына аныскы бэйэбит спартакиадабытыгар 10 оҕону кытыннарыахпытын наада уонна бары үчүгэй результат ылалларыгар баҕар этибит. Аны таһынан биһи Таркаайылар көрдөһүү этибит Анна Михайловнаттан, Рулай Александровичтан бу күрэхтэһии Тойдохоно биһи күрэхтэһии ыытар уопуттаахпыт, элбэх күрэхтэһиилээх ыйдыбыппыт, онон биһи көрдөһөбүт эһигиттэн холоро биһи манна Марха сиригэр ол спартакиадаҕа күлбэһин тыһылга тустуу да ыытыахпытын сөп, атах оонньуутун даҕаны ыытыахпытын сөп. Мин нэһилиэк аатыттан иннэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэхпинэ, биһиги Марха курдук баазалаах нэһилиэк аҕыйах буолуо. Манна баар спортсменнар кэлэн түһэриилэрэ баар, аһыыр остолобуойдара баар, благоустроеннай пуунар, сауналанар да иһиттэрэ барыта баар. Онон Анна Михайловна уонна Рубен Александрович тардыннахтара биһи баҕа санаабытын нэһилиэкпит аатыттан инники тиэрдэбит. Ону инники өттүгүтү көрө туоттаан көрүөххүтүн сөп. Уонна 2 тыһыынча сылга Ньурба оройуона Анна Михайловна эппитин курдук бастакы миэстэ буоларыгар баҕарыахайын. Өссө төгүл бу этэн аһарбыттарын курдук бу улуус халалтата биһиэхэ эрэ олус үрдүк онно биһи махтаныах тустаахпыт кинилэр эрэбиллэрин түһэн биэрбэт курдук Бу Таркаайы нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ бары бииргэ түмсэн, эдэр ыччата, орто көлүөнэ үлэһит дьоно-сэргэтэ бары бииргэ түмсэн бу сүлгэлэр сүүрбэһэттэ сылга буолар спартакиада бу биһини элбэх спортсменнар кытталларын курдук ону ситиһиэхтээхпит уонна оттон кыттыктаҕаны бэйэбит дэриэбинэбитин, хатыҥ сыһыыбытын көрүҥүн тупсаҕай көрүҥнүөхпүтүн олус наада. Итини этэн туран этиэхпин баҕарабын бу кырдьыктааны биһи нэһилиэктэн олус элбэх ситиһиилээх спортсменнар тахса тураллар. Биһиги учууталбыт, учууталбыт бу Уйбаан Баһылайабыс тустууга олус элбэх үөрэнээччилэри иитэн, үөрэтэн, такайан бу спорт тугар ситиһиитигэр олус элбэх үөрэнээччилэри таһаартаата диэхпин баҕарабын. Ол курдук Кырдьык даҕаны бу биһиги нэһилиэкпитигэр условия барыта баар. Зал баар, интернат баар. Онон Бу биһи нэһилиэкпитигэр спартакиада буоларыгар бэлэмнэнээһин үлэтэ күүскэ барара чахчы. Биһи нэһилиэктэн ити Уйбаан Баһылас эппитин курдук спартакиадаҕа биһи бэйэбит эбэй кылааппытын биир ууруохпутун наада. Туман этэн туран билигин түмүктүөхпүтүн түмүктүөхпүн баҕарабын. Тахтара күндүгэр дьыттар. Мен буллаана спартакиада икки туорбутун. Бастакым икки тыгынча 14 сылга наҥ буолбутугар кыттыбытым. 14-кө. Онно бастаабытым боксаҕа, икки тыгынча 16-ҕа Аммаҕа. Ээ, 19 Аммаҕа кыттыбытым. Тулаан туга диэхпиний? Ол кыттыбыт миэстэлэспит спортсменнарга итии-истиҥник эҕэрдэлиибин. Туона кэлэр икки тыһыынча үһүбэ хэттээх буолар дии. Үһүбэ хэттээх сылга бэйэм эмиэ кыттыам диэммин эрэллээхпин. Уонна төһө үчүгэй результаты көрдөрүөхпүт диэн эрэнэбин. Бу Таркаайы кыра нэһилиэккэ олох чемпионат мира да буоллун, Европа да буоллун, араас медаль пробата барда кэлэн турар дии. Васильевич. Уонна Таркаайы нэһилиэгэ ылтан сыл аайы Манчаары оонньууларыгар да буоллун, спортивные игры да буоллун, эбэһээт иккилии үстүү спортсмен олох биэрэ турар Ньурба оройуонун чиэһин көмүскүүллэригэр. Ол курдук бу Тихонов бэйэҕэ туолбут киирэптэ Хаха эрин рекордсмена станыга Аян Петров биһиги Ньурбабыт чиэһин көмүскүүр постоянно хапсаҕайга буоллун, көҥүл тустууга буоллун. Уонна төбөөҕүт уолгут Владислав Андреев эмиэ Ньурбатын школатын, тустуутун школатын бардын атын республика Белоруссия баран халгыы сылдьар. Ол курдуктан бу миргэ миэстэлэспит Россия чемпиона Виталий Витальевич Филиппов бэйэтэ эмиэ олорор. Хүрбэһитте халга кыттабын диэбитэ биһиэхэ Ньурба спортсменнарын, Ньурба олохтоохторун, спорт фанаттарыттан оттон үөрдэр. Инник Ньурбалар спортсменнарбыт бары Бу ханаан көрдөхпүтүнэ мархалар биһигиэхэ аан дойдуга туох баар улахан титул, туох баар улахан мэтээл барыта бар. Ол курдук Хакарин киэнэ баар, Дальнай Восток киэнэ баар, Россия киэнэ баар, Европа киэнэ баар, Аан дойду киэнэ баар. Олимпийскай мэтээлэр марха кэлэлик. Уонна туох баар мэтээл барыта кэлэн турар манна. Бу көрөргүтү бу кыра нэһилиэккэ Туох баар аан дойдуга баар мэтээл барыта бар. Кубок мира да буоллун, или международный турнирда да буоллун, барыта бар. Только олимпийскай мэтээл суох. Ону биһиэн аабыта түһэрбэппит, онтугутун да кэтэһэ сылдьабыт. Баҕар байанай бери. Уопсайынан байанайдаах нэһилиэк бу. Спорт эйгэтигэр постоянно үлэлээбитим уонна мин бу кэнники бу инники инники 5 сыл иннигэр маннык результаты биһи Ньурбалар ыла иликпит. Мин үлэлиирим тухары чахчы этэбин маннык результат кэлиэ. Тоойохана бу голова Алексей Михайлович кэлиэҕиттэн Бу спорт комитекка Рубай Александрович кэлиэҕиттэн сүрдээх улахан үлэ таҕыста дии саныыбын спорка. Мин маннык тэрээһиннээхтик уонна маннык сбордары кэрийбиппин 32 сылы быһа улаханы билбэппин. Бу кинилэр главабыт Алексей Михайлович кэлиэҕиттэн Дьэ, республика таһыгар Дагестанынан, Владикавказынан, Сахаммыт сборданан, дьарыктанан, онтон ситиһиилэр кэлэ тураллар дии саныыбын. Сүрдээх үлэ барда. Кинилэргэ эҕэрдэ буоллун. Степанович салайар этэ. Онно икки Ньурба улууһа икки хамаанда туруоран турар. Төрдүс миэстэ буолан турар. Бу Манчаары олоҥхо оонньууларыгар аҕыйах биир очконнан үһүс миэстэ кыайан тиийбэтэхпит, онон биһиги үрдээх улахан потенциаллаахпыт. Сөп. Ким да итинэн баҕарбат. Онон бары бэлэммит. оонньуулары үрдүк таһымҥа ыытарга, Таркаайыларга эрэлбит үрдээх улахан. Отон иннинэ Маарга сылдьыбыппыт, Маардар барахсаттар эмиэ былдьаһаллар. Биһиэхэ биир эмит көрүҥ эмиэ ыытыҥ диэн. Ыытыҥ диэн, аха тустуу, тустууну, Иван Васильевич эмиэ тустууну маннык ыытыахха диэн этиилээх. Дьон онтон Хайдах отон этиилэри биһиги хас биирдии нэһилиэк аайы протоколлаан чөйбаатык улуус баһылыгын аатыгар ыытыҥ. Бу иннинээҕи нэһилиэктэрбит эмиэ ыытыахтаахтар кэккэ этиилэр. Таркаайы нэһилиэгэ.